khe swngcharno bahai khe twi duloi twi kha, hinkhe charai khwnai rokno bahai khe bwskango agogri tlang kha, hinkhe omorokbo chwng borokni khuktwino khwnanani bagwi chai tongnai. Hinkhe chwng borom gwnang Suku Chandra-ni khuktwibo khwnanani chai tongnai je bo aswk bisi lomoi bo bini o samungo je tongmani, chini o Bharat ha kotorno hamjakmung tei langmao choba khlaimungni bisingtwi hamjagwi je bo chini o hano yakarwi phataro thangmani, hinkhe nokni nukhungni borokrokno yakarwi, bini sajwk sajlano yakarwi yakon thangmani bisingtwi bo bahai khe oro samungrok khlai tongkha, hinkhe oborokbo bini khuktwi chwng swrai swrai saimanani chai tongnai. Hinkhe norok obo hai kheno naiwi tongdi chini mangpili bai baksa kwrwngwi. Khe chwng tabuk haino hai takhuk okra Suku Chandra Debbarmani bini bakrajwk bai baksa kokrok salai nailaino. Hinkhe nanano sungna muchungo tini nini nachamari je phai tong bahai ma tongjak? Khub khusi nang tongo ang, anondo nangjak tongo. Onek oto bosor pore phaimani bwswk anondo ya diba tini. Tini anondo din. Phaikha khe bwswk aswk bosor tongmani bwswk kosto nango ta. Hinkhe jorao borok, ema khe bosoro waisa rok pha phaina phaiya khuno tongo? Bosoro kunu phuru khe bosoro phaio. Mas de 15 din rok, kunu phuru khe, kunu bosoro khe ba 2 mas rok, kunu bosoro khe ba 15 din rok tirok phaikha. Hinkhe salsa swk mohai jora rok da wngkha je, mane nini nachamari kwrwi khe norokni nukhungo chukya, hinkhe obo hai kebengmung rok pha phaikha? Chamari no kwrwi hinkhe ba emon kunu kebengmung rok bo phaiya ko, phaiya le. Hwnkhe chamari no kwrwi ba ta hwnkhe niji bo kisa bwsa bwtwi bagwi chinta nang bwla. Bong bagwi bo chinta nang ta chamari ni bagwi bo. Aswk bosor phaiya. Hinkhe tini to bo phainai, hinkhe bono lamjak songnani bagwi le bahai bahai rok norok, mane lamjak songnani bagwi bahai system rok khlai kha bini bagwi? Bahai system rok khlai kha, abo phaikha hwnkhe chwng bono chwng omorthona janoknai, anondo janoknai, suki suk khe tongnani bagwi anondo janoknai bono. Nanano belaino hambai. Hinkhe chwng obo hai kheno turuk turuk teibo takhuk okrani logi song bai bo koklam salai nailaiyanu, bini khuktwi bo khwnai nailaiyanu je tini bini o logi song phaimano twi yakon bahai ma tongjak hwnwi. Khungno sungna muchungo tini to nini logi song phaina nai tongo, hinkhe bo phaimano twi yakon bahai ma tongjak? Bo tini phaina naima to belai khatung khacha nung tongo. Sob somoi amo hai khe hachal khe kagwi tongma ba, nok nukhung khibiwi bo ba, hai khe mang sara bosor tongma ba lokha le. Mane bo busuk bisi rok romwi yakon phataro ma tong khana? Bo mane tabuksa jora 34 bosor kakha phataro mang. Hinkhe mungsa swk kebengmung rok da phaikha bo kwrwi jora rogo le? Bo kwrwi phuru to kwbangma kebengmung phaikha, abo bwsa bwtwi rokni lekha pora khaitini rogo ba nok nukhungni bo koto kisu no tong bwla jamela, hinkhe bo se guardian hinkhe bo se nogo kwrwi hinkhe ba abo to kebengmung to kwbangma phaijak. Haiphano aborokno face khaino haikheno parma khaikha ta bono muitu khai bono khatangwi. Kaisa swk omo hai memory mane saiwi de mano je bo kwrwi jorao norok ekdom jwngjalo kwlaikha, hinkhe bono o jorao norok nangna muchungbo, logi naina muchungbo maya wng tongkha omo hai din rok. Amo hai din to, omo hai din wngkha, mane tamni sanai, chini personal life haino hwnwi mano, ani bwsa kusu achai phuru wngkha. Bono aphuru mar kheno nangmani no. Hinkhe logi borok bo kwrwi, bo bo kwrwi. Hinkhe phaina tongmani bo, bo phaimaliya. Hinkhe mane ani bwsa kusu achai phuru onek problem kotor no wngkha, abo to sana moto kwrwi abo, tamni sanai. Hinkhe nini logi song bai le koklam rok le sa salaijak kaham khaino hakchal tong phano? Abo khe to kok to salai tongo, tak jora to mobile tongo. Agi first time agi jora to mobile rok kwrwi, mane chithi kaisa kaisa sok painani no mas kaisa rok nang thango. Chini aro to tai para rok bo mane backward jaga, post office bo chalo. Ba post office o post mane chithi sok pai bo doi maya. Hinkhe doi rok sok pai khe omo hai rok ta tabuk se bo mane mobile phone rok nongkhorwi telephone rok chalu wngwi aphuru ni theke tai kisa daily no kok sai tongmani tai ko. Tak to nogo se phainai hinkhe taibo khatung khajangwi tongthogwi tong tai ko jotono. Hinkhe nini logi song je oro je thangmani, hinkhe nini sajwk bai sajla achaimani yagulo da thangjak hini? Ehe, bo chini married ni swkang no bo to chakri thangjak. Chwng chini married wng phuru no bo bini chakri 5 bosor kajak aphuru already. Charai khonai rokno pori thani rogo le mungsa swk kebengmung rok da phaikha bo kwrwi jora rogo? Abo to phaikha no. Chwrairokni mane porasona khaitini to bupha se nango hinkhe je thini thini. Hinkhe bo kwrwi hinkhe to abo problem ta school college rogo guardian wngthani bupha nango. Guardian hinkhe se bupha se sajago. Hinkhe bo se nogo kwrwi bo phaimaya hinkhe ba jora rogo bo mane abono chini kebengmung phaimani tai ko. Haiphano bini jaga ang ma thangwi mang nukjagwi amo hai khe cover ma khai tai ko. Bono muitu kha khai. Chwng chini hasteo to kwbangma no nugwi tongo chini borok rok satok pitok wnglaimani eba hik sai kaklaimani. Hinkhe norok le aswk bisi romwi yakon poito tei khalomungni bisingtwi norok je omo hai khe hamjakmungno twi dulai yakon tonglaimani. Hinkhe hasteni lukurokno tam sana muchung je tabuk sak jora twi je chwng omtwi khai jora hamya rok nuk tongmani, borokno nwng tam sana muchung je bo hai khe tongkha hinkhe nukhung kahamungno eba mane tongthogwi khatung khajani bisingtwi hik sai hinjaknai rok borok kaham khe tongno rok hinwi. Abo borokni poito hwnmani joto se kotor abo. Borokni poito hwnmani kisani kok ya abo. Bisas tongkhe bebak thik wngo, bebak cover khai mano abo wngkha. Aswk bosor chali tong thini chini bisas no chwngno logi twi dului amo hai khe chini hamjakmung pai phelaiya. Amo hai khe no chwng kaijakma bo hamjagwi no kaijago, tongma bo taksa jora hamjagwi no choli tongkho. Tamni sanai amo hai rok to chaya rok uansuknani jora kwrwi chini. Belai no kaham, kaham hinjakmani kok no sawi mano je aswk bisi romwi hamjakma tei poito tongo yakono nwng nini logi songno, logi song bai hakchal tongmani bisingtwi norok aswk bisi romwi tongkha hinkhe tinini salmari o to bo phaiwi no tongo hinkhe belai no tongthokmani no sal hinwi mano chwng hinkhe. Belai no tongthokmani ta abo to sanar moto ya, tini te belai se tongthokmani din abo. Hinkhe obo hai kheno nini logi song bai bo chwng koklam salai nailaiyano je tini bo oro phai yakon bahai ma tongjak hinwi hinkhe bukhukno belai no hambai. Hinkhe norok khanai no mankha na je khoroksa takhuk okra Suku Chandra Debbarma bini logi song chwngno tam sai khana rikha. Hinkhe norok bo jotono sai mano chini o haste o salbrum no chwng nugwi tongo je hik sai kaklaimani eba hik sai satok pitok wnglaimani. Phiya bo borokni bisingo chwng kaisa omono mankha je hamjakmungni bisingtwi poito eba khalogwi tongmani, twi dului tongma bagwino borok tini aswk jora twi khe hakchal tongwi bo borok o poitono simino uansugwi yakon borok omo hai khe nukhungno naithothok khe tisawi tubkha. Hinkhe hasteni lukurokno bo chwng omono sanai, norok bo jodi aswkno nijini hamjakma bai kaham kwrwng khe tongna muchungkha hinkhe omo hai kheno nukhungno manjui tongna muchungkha hinkhe poito tei khalomung o kainwi manwino no norok sago ma tongnai. Hinkhe chwng tabuk turuk turuk obo hai kheno oro phaino tongo, takhuk okra phaino tongo Suku Chandra Debbarma, hinkhe bini thani bo chwng koklam khanai nailaiyano je bo tini oro phai bahai ma tongjakkha, hinkhe oro phaimani yagulo bo, oro phaimani yagulo bo bini nukhungo thangwi kwchang kwchang khe bo tinini simi bini nukhungno, nukhung tongnai, hinkhe omorokno chwng bini thani saimanani chai tongnai. Phaidi khe chwng tabuk Suku Chandra Debbarmani bini sajwk bai koklam salai naiyano bini tini baba phaimano twi yakon tamrok sa hinwi. Hinkhe bukhukno Swngna muchungo tini to nini papa phai tongo, bahai ma tongjak? Ma khe tongthogo, aswk bosorni pore chwng tabuk thansa khe ma tongsinai. Hinkhe proud bo feel khaio at the same time because bo aswk bosor chini desh ni bagwi serve khai phai tongo kaham kwrwng khe. Abono ta. Hinkhe norokni pori thani rogo omo hai jora rok da phaikha je nini papa no belai no nangkhugo, hinkhe omo hai jora o to nini papa kwrwi, hinkhe bahai feel rok wngjak o jora rogo le? Logi kwrwi phano bo, mane chwng atwi to feel khai riya je hachalo hwnwi, because tabuk dino to phone calls tongo. Bo sob somoi chwngno daily call khai swngo bahai tong. Chwng nang khe bo bono jephru phano mano. Atwi to jora phaiya ko takswk jora je bo chwngno logi riya wng maya. Busuk bisi rok wngkha na bo phatar hasteo tongmani? Bo to 89 ni simi khlaimani, wngkha khe tabuk 30 plus years wngkha. Bukhukno belaino hambai. Hinkhe obo hai kheno chwng turuk turuk naisingwino tongo. Takhuk okra Suku Chandra Debbarmano hinkhe bo phaikha hinkhe bini khuktwino chwng khananani bagwi chai tongnai je oro phaimani yagulo bo bahai ma tongkha. Hinkhe norok obo hai kheno naiwi tongdi chini mangpili bai baksa kwrwngwi. Norok chini mangpili o nugwi no mankha na, finally chini takhuk okra Suku Chandra Debbarma Bir Bikram, Maharaja Bir Bikram Khola o phaino sok phaikha, hinkhe bono lamjak sungnani bagwi bo bini nukhungni bororok phai manjakmani norok nugwi no mankha na. Hinkhe chwng tabuk takhuk okra bai kok lam salai nailaiano je bo aswk nukhung tei bini samungno twidulmungni bisingtwi bahai khe o samungno yago yachakmani bisingtwi retired wngmani yagulo Tripura hasteo je lam riwi phaikha, hinkhe bahai ma tongjak hinwi bini khuktwi chwng swrai swrai khananani chaitogano. Takhuk okrano sungna muchungo je tini je nwng oro phaimani nini nukhungni borok rok bo nono lamjak swngnani bagwi ekon phai manjakmani chwng nukha, hinkhe bahai ma tongjak tinini sal rogo? Ang tini belai khe ani khatongjak tongthokmani sal, ani jibono ang tinini first omsakhe tongthokmani, karon tamni hwnba borok je ano lam soka, tai nong media channel rokno bo ang nongno belai paiphlaiya hamjakma yapharo. Hwnkhe ang tini 33 bosor, 8 mas 2 din BSF o volunteer retirement nawi nai ang nogo kaham kwrwng sabai, abono ani joton sai tongthokmani din tini. Hinkhe nwng to khoroksa BSF ni border o samung khlaio, hinkhe o samung khaitani rogo le mungsaswk kebengmung rok da phaikha? Horse tongkha to, defense o tongkha to, somoyo kebengma bo phainai, tongthokma bo phainai, besir bhag hinkhe kebengmung no phaio bisi, tamni hwnba satung hwntwng, watwi hwntwng, abo chwng duty ma khaio, abono chini kebengmung, abono chwng nakar khaimiya, abono chwng tamni hwnba Bharat hani haktorno chwng naikolnani bagwi chwng dai najak, aboni bagwi chwng ma khaio, abono chini kebengmung, chwngno chikon mikon kebengmungno chwng kebengmung hinya. Hinkhe busuk bisini simi le Tripura hasteno yakarwi phatar hasteo yapri semani o samungni bagwi? Samung tangmani 33 bosor 8 month wngkha ang. Hinkhe agini jora rogo le kokduk rok bo kwrwi, hinkhe bahai khe nini logi song eba nini ama song bai baksa nwng contact rok narwk? Agi phuru rok le chwng chithi rok bai ma swio, khe je kunu contact khaina hwnkhe letter bai no wngo, khe thang khe mas kaisa rok tai kisa reply phaina rok, obo belai sangatik aphuru rok kosto, contact kwrwi tabukni hai, tabuk le ekdom jephuru phano anytime chwng kok sai mano network kaham, oboni bagwi bejal kwrwi tabuk hwnkhe, agi belai sangatik kosto chwng amo hai life rok chwng par khlai phaijak. Hinkhe nini poila posting le bo wngo thaio kwlaikha? Ani Meghalaya poila posting, second le ang J&K thangkha, aboni pore ang Indore o thangkha, aboni pore Naxalite area Chhattisgarh rogo ang khlaikha, onek hard hard duty khlaikha, Jammu Kashmir rogo, bahai jaga rogo, onek kothin jaga rogo ang duty khlaikha. Hinkhe tei kaisa sungna muchungo takhukno, hinkhe nwng je aswk bisi kolokma lomwi yakon phatar hasteo tongmani, hinkhe mohai jora rok da phaikha je nini logi songni gana tongna muchungo yakon nwng omo hai khao rogo chochongkha je Tripura hasteo no nwng job rok mankha hinkhe chakhamung rok hinwi? Abo hai rok to kha khaimani nangkhe mas maya hwnkhe ba obono ani bike o tongmani ang obono khusi, tamle tongna muchungo tongmaya. A jora rok bo aswk Tripura haste rok aswk job rok to government rok bo aswk rwi maya hwnkhe je manma obono thangkha obo bai ang khusi. Hinkhe kaijakmani yagulo da nwng thangjak oro? Ang kaijakya ni swkang thangjak ang. Hinkhe nini sajwk sajla to tongo, hinkhe borokno le waisa uisu muitu rok mano yakon, omo hai jora rok da phaikha je borokni pori thani rogo kebengmung rok phaikha, phiya ba nwng borokni gana o tong manliya rok? Karon kebengmung to phaio, karon parent nogo kwrwi hinkhe bwrwi bwsa simi hinkhe joto kisu naikolwi maya, somoyo chwng tabuk je bongni muchungmani mono ang nai maya wng thango, khe chini force rokni o samung rogo belai kosto khe chwng par ma khaio. Tobo ani logini borok taisa active tongwi nai ang tobo ani bwsa bwtwi rokno kaham education rwi mankha, abono ani kha tongthokmani. Hinkhe takhuk okrano tei kaisa sungna muchungo, chwng hasteo kwbangmano nugo hik sai kaklaimani eba khe borokni bisingo, mane tam hinna kha khamya twi yakon kaisano kaisa yakalai thanglaimani, hinkhe nwng le kaisa samung tai nukhungno twi duloi je aswk bisi romwi phatar hasteo tongo yakon bo nini logi song ba nukhungno nwng manjuwi tongmani, hinkhe lukurokno tam sana muchung je bahai khe tongkha hinkhe chini borok rok mane nukhung rok kaham rok wngno hinwi? Lukurokno ang saklaina muchungo, jokhon hamjaklaina ba nailai kaijak hwnkhe chwng compromise ma khaio, compromise khaiya hwnkhe chwng nok nukhungno chwng khaimaya. Believe ma khainai tei kaisano tei kaisano chwng samung tangnano sak baksa khe chwng samung ma khainai, hakhe se chwng unnoti wng manai hai khe maya. Belaino hambai takhukno. Hinkhe lukurok norokbo khwnaino mankha na, chwng obo hai kaisa mangpili mankha je chini o hasteo raida chaya eba lama hamya o himma to chwng kwbang khukno nukha. Phiyaba kogono tongo, hamjakma eba poito tongkha hinkhe chini o nukhung hiksai hinjaknai rok borok nukhungno twi dulai kaham kwrwng khai tongmano hinkhe chini takhukni khuktwibo norok khwnaino mankha na. Samung tei nukhungno twi dulai yakon toniwi je omo hai khe bo bini nukhungno je hamkrai khlaiwi yakon tubumani hinkhe omono sana muchungo norokbo muchungkha hinkhe norokbo obo hai kheno kaham khe tongmannai phiyaba lama hamya eba o raida hamya eba lama hamya o kaslewi ta kalaithuk, omono naio chwng norokni thani. Hinkhe norok surungmung kaisa bo mankha chini takhuk okra Suku Chandra Debbarmani thani. Hinkhe chwng obo hai kheno turuk turuk bini ama bai bo koklam salai naiyano tinini a salo aswk bisi kudungma yagulo je bini sajla phaimani bahai ma tongjak kha hinwi. Nanano sungna muchungo tini je nini sajla aswk bisi kudungmani yagulo je Tripura hasteo phaimani bahai ma tongjak kha. Ani bwsa pension phaima ba ang bo hamjagwi tongo. Bosok aro mane pai phaimani ba bo santi khe tong phaina muchung nai ta. Hingke salsa swk omo hai jora rok da phaikha, nini sajlano nwng gana o manna muchung kha, phiya ba bo phataro tongma bagwi nwng maya, hingke muitu rok manwi omo hai jora rok da phaikha je bono gana o manna muchungo bini samung Tripura hasteo nwng khai chakhamung obo hai rok hinwi. Bosok bwkha bo twi jani nogo sokpaiya balok kha ba, chwrai phuru simi thangma ba. Kaham kheno bo santi khe ma tong phainai ta. Ang bo hamjakha ta. Bwsa bai ma tongma ba. Hingke nanano tei kaisa sungna muchungo, tini to nini sajla aswk bisi kudungmani yagulo phaimani. Hingke nok rogo bini bagwi bahai bahai rok mui rok songjak kha. Tini to norokni tongthokma salno hinwi mano. Abo tak thangkhe bo khuji anando ma khaini ta, ani bwsa bo nogo kurum kothom malai khe ba. Chalainai, nwnglainai, santi khe tonglainai ta. Hingke belaino tongthokma salno hinwi mano nini bagwi tini. Hingke nanano belaino hambai. Hingke obo hai kheno norok nugwi no mankha na khoroksa belaino naithotok family no hinwi mano chwng. Hingke chwng naio je obo hai family joto nogo nogo no wngwi thangthung hinwi ekon. Phiya ba belaino kha khammani kok hingke chini haste o chini borok rok je samung sitra tangwi ekon lama hamya o je kalai tongmani borok no bo sana muchungo norok omo hai khe lama hamya o koroya karaya kon borokni nukhung hai kheno norok kaham kwrwng khe tongna wngthuk. Hinkhe se chini dopha bo kaham khe thangnai, hinkhe chini Tiprasa ni bumung bo kuchugo kanai hinwi ekon kha khaio. Hinkhe obo hai kheno bwskangni mangpli rokbo norokno phunuknani chai tongnai. Hinkhe obo hai kheno chwng tabuk turuk turuk chini takhuk okrani khoroksa baya bai bo koklam salai naiyano tini bini baya hasteo phaimano twi ekon bo tamo rok sa hinwi. Hinkhe takhukno sungna muchungo je nwng chini takhuk okra Suku Chandra Debbarmani mane baya bo bisini simi wngkha. Chwng emne chwng je chini o BSF thangmani pore chwng ekloge onek bosor chwng ekloge no chakri khlai laikha, ekloge no tong laikha, ekloge no joto kisu somoi par khlai laikha chini jibonni. Hwnkhe tabuk je bo chakri paiwi je phaimani, obo belai kheno ani, ang bono kha bai khuk bai lamsogo, obono ani kaisa sana muchungo bono. Hingke norokni sinimung khai buphuruni simi wngkha na, bo jorani simi? Chwng sinilaimani hingke agi chwraini simi sinilaio, tamkhe chakri khaimani hingke chwng 91 ni simi ekloge khlai phaimani, ang 2013 porjonto khlai khe, ang bo ex BSF no. 2013 o ang retirement phaikhe, volunteer retirement nawi. Hingke aboni yagulo borok to tai khaikha, tabuk bo motamoti khaino, aboni pore khaiwi tabuk bo pension phaikha. Hingke bono pension phaimani ang agi to desh bidesh guri mangse tongmani, tabuk nogo phai kaham kwrwng khe tongthun, Bhagwan bono kaham kwrwng khe tongthun, omo ang Bhagwan thani prarthana khai. Hingke tini nini bayap to phai sok phaikha retire wngmani yagulo, hingke bahai ma tongjak bo tini o haste o phaimano twi ekon? Bo to hamjaknai no, bo hamjakthun, bono Bhagwan hamrwi tongthun, kaham kwrwng khai ayuk logrwi tongthun. Chwng bo bini takhuk bukhuk bo ba ang bondhu, bini bondhuni hisabai ang bo bono kha bai khuk bai lamsogo, bo kaham kwrwng khai tongthun. Au takhukno belaino hambai. Hinkhe abo hai kheno norok chini mangpli o nugwi no mankha na chini takhuk okra Suku Chandra Debbarmani bini baya bo obo haino kok kwcharmung kwchakha je bo bai baksa sinimung manwi yakon borok thansa kheno borok samung tangkha hinwi. Hinkhe bo tini retire wngmani yagulo je Tripura haste o lam rimani belaino khatung khajani bisingtwi no kaham kwrwng khe phai sok paikha hinwi bo chwngno sawi khna rikha. Hinkhe obo hai kheno bwskangni sal rogo norokno teibo dal bidal mangpli rok phunuknani chai tongnai. Obo hai kheno choyawi nai tongdi norok chini khorang.